ja on omas käest, et õnnetus ei hüüa tulles. Harrastusspordiga tegeledes olen näinud tõsiseid sporditraumasid. Et olukord laheneks sinu jaoks võimalikult lihtsalt, annan sulle mõned juhised, et saaksime sulle tekkinud kahju võimalikult kiiresti hüvitada. Trauma toimudes on hea meeles pidada kolme näpunäidet. Esiteks, pöördu kindlasti esmaabi saamiseks arsti poole. Teiseks, teavita juhtunus seesamist. Kolmandaks, palu arstil täita arstiotsuse blankett ja anda sulle meditsiinilise dokumentide koopiad. Hea, et Sandra vanemad olid käinud teil õnnetusjuhtumi kindlustuse. Tänu sellele saavad õnnetusega kaasnevad kahjud hüvitatud. Iga inimene saab ise valida endale sobiliku kindlustuspaketi.